Hari Sabtu malam Minggu kita lagi grill bareng. Anjay, apaan tuh? Nih, kita makan daging kayak orang timur. Oh, dari timur. Jakarta Timur maksudnya. Jakarta Timur. Apa kakinya gini? Ya, awas dulu. Waduh. Kita sekarang pindah ke sini. Di sini ada rombongannya Bang Kais. Tuh, rombongannya Bang Kais, Bang Sam. Ya, silakan silakan. Waduh, oh ada lagi, ada lagi. Atuh lagi bener, ada lagi. Kagak kecil ujung mulu. Ya, Wit, ambil lagi Wit, nanti makan. Pepe kemana, Wit? Sholat. Jangan ditonton, dimakan. Hanif. Ya, buat teman-teman semuanya. Ini Hanif nih. Ini kalau ini bisa di tap-tap layar nggak sih? Jangan lupa di like ya, di like. Makanya kalau di YouTube sering ngatain ya. Dia ada like-like juga, Bang. Ada nge-give juga. Oh, nge-like gini-gini double-double. Ah. Iya, betul, di tap-tap layar. Tuh udah 20 orang yang nonton. Sapa-sapa dong Baba Kumis. Halo, assalamualaikum, selamat malam semuanya. Iya, lagi ngapain? Hadirat. Kita lagi ngapain ini? Kita lagi bakar-bakaran. Iya. Apaan namanya ini? Ini apa maksudnya? Lagi makan ya. Daging ngetril. Nge-grill. Tuh, nge-grill. Salah makannya bebe. Kemarin lagi. Pedas manis. Pedesnya kayak siapa, manisnya kayak siapa? Hah? Pedesnya kayak siapa, manisnya kayak siapa? Pedesnya kayak omongan bini gue. Hanif mah Ratna mulu. Ini sebentar doang ya. Maafin ya. Maafin ya, nggak apa-apa ya. Nih, Abang Po nih. Hanif pantun dong, Bang Kumis pantun dong. Dah, aku nge-grill sama lagu lagu. Pantun Bang Abang Kumis. Lu denger nggak? Apa? Malam Jumat bakar gahru. Cakep. Gahru dibeli dari Mekah. Artinya? Selamat tahun baru. Semoga tahun ini kita semakin berkah. Amin. 2026. Ah, 2026. 2026 apaan? Tadi yang itu udah matang, cuy. Mana? Makan bersama di tenda biru. Ah. Lupakan yang lama, kita cari yang baru. Apa tuh yang lama? Yang baru apaan? Nggak tahu deh. Nggak tahu. Remote. Remote. Masih segel kok. Segel nggak? Halo Jawara Cilik, halo Kak Nur. Assalamualaikum Hanif, waalaikumsalam Kak Roben. Semoga Hanif sehat terus, amin. Ini ada 84 orang loh, alhamdulillah yang nonton di YouTube. Semoga Hanif sehat terus ya. Wah, ini lagi nyisah-nyisahin tuh. Berarti kosong. Ini daging ya. Itu kok keras ya? Pakai pisau. Iya, justru kalau ini kan tipis nih. Oh, iya. Ini pelan-pelan. Tuh. Itu kok gede banget. Udah. Gitu. Alhamdulillah nih kita lagi pada kumpul-kumpul malam mingguan di tahun baru. Sekaligus besok kita main palang pintu bareng. Bunda, besok pagi main di mana aja? Cikarang. Pertama di Cikarang jam berapa? Jam 9. Yang kedua, Di Cibitung 10.30. yang ketiga Di Tangerang. jam berapa? Jam 2. Buat teman-teman semuanya yang besok dekat daerah Cikarang, Cibitung, Tangerang bisa merapat nonton Babe Hanif bersama Bang Kumis. Yang kumisnya kayak pagar apa nih? Kabupaten. Kayak gapura makam. Kayak gapura makam. Sebareng Bang Julmi. Kalau dibilangnya Bang Tohir. Apa? Tobat dari lahir. Oh, tobat dari lahir. Tuh. Nanti ada juga nih Bang Akeo. Ya, pantunnya gimana Bang Akeo? Saya Iya. yang tadi. Ah, namanya perkenalin Oh, namanya deh. Kenalan dulu. Ah, Beli lilin cuma sebiji. ah, Beli di Ciawi lilin berwarna. cakep artinya. Kenalin nama saya Aji, anak Betawi semuka Cina. Yo, makasih Nah. Ini, gue kenalin gimana? Lu kenalin nama ayah Hanif yang rambutnya nggak pernah disisir. Nah, Nah kan, hati-hati. oh, hati-hati kalau Hanif udah ngelirik, cewek-cewek di sini udah pakai banyak naksir. Asik. Ya kalah. Ya kalah dia. Siapa yang kalah? Tinggal di mana, Be? Di Rawa Bebek, Bekasi Barat. Terima kasih Kak Raffi yang udah subscribe. Wih. Yang bingung sih. Makasih udah. Banyak yang nonton 232 di YouTube. Masa sih? Iya nih. Ya turun lagi tadi 188 jadinya. Oh, iya. Tadi 232. Tinggal Hanif aku udah subscribe, makasih. Mau ngeliat di sini nggak ada teman-teman Hadro sama teman-teman Ciwinya. Nih Bang Kais. Ini Bang Isa. Oh. Bang Iqmal ya, salah saya. Isam lagi di sana sholat ya? Iya. Iya, saya pikir tadi Bang Isam loh. Bang Iqmal minum apa Bang Iqmal? Oh. Nah, ini Bang Isam nih. Oh, Bang Isam no. Pipi tirus ya? Iya lagi mirip dah. Pipi tirus. Kagak. Gara-gara rambut lo cukur jadi bentrok istri sama rambut. Mana Hanif? Oh ya, kita ke Hanif dulu ya, kita ke Hanif ya. Bang Ardi, alhamdulillah sehat Bang Ardi. Nih Hanif lagi apa nih? Lagi masak-masak. Lagi jadi CF. Halo Bang ya Kak. Hanif dipanggil Kak Awawa. Gini dong, Nip. Hanif gini dong, Nip. Besok yang main di Cibitung siapa aja, Be? Besok barengnya Bang Kumis sama Bang Julmi. Ada Bang Pai. Besok. Kalau tadi bareng ini nih, tadi bareng Bang Apit sama Bang Aji, Bang Akeo. Sengaja saya tadi kan tinggal dikit. Bang Kumis belum datang. Beli lagi pengen 3 bungkus. Ini masih ada 1 bungkus. Nah, ini masih ada, ini dulu aja. Tuh Bang. Aku minta mentega dulu. Iya, 200. Ya buat teman-teman semuanya jangan lupa di like-nya, di tap-tapnya layarnya ya. Di like, jangan lupa di like biar video kita naik. Tangerang. Besok Cibitung mana? Dah besok Cibitungnya mana? Sebentar ya, lagi dilihat sama Bunda. Hanif, pantun hari ini Nip. Ya Hanifnya lagi ini. Tangerang. Tangerang mana besok Bang ya? Tangerangnya Jombang. Jombang. Jombang, Jalan Masjid Nurul Yakin. Oh, Masjid Nurul Yakin. Cibitungnya di mana Anda? Ini lagi dicek ya. Cibuntu. Tuh, Cibuntu besok. Yang wilayah Ciputat, Tangerang Selatan merapat ke Festival Senantara ya. Tuh. Seni budaya Nusantara. Di Tangerang Di besok. Tangerang ya. Besok Cipondo. ada Hanif sama Babe Hanif. Bang Julmi juga buka jurus besok ah. Hah? Buka jurus sekalian lah. Ah jangan lah, buka aib aja. Buka aib aja. Aib ini dibuka. Jangan dong. Assalamualaikum, waalaikumsalam Bang Steven Christian. Hanif minta pantun, aku udah subscribe. Hanif, ada yang minta pantun Nip. Nip. Hanif lagi serius nih. Tuh nih dipegang-pegang nggak mau nih, Nip. Oh, panas nih, Pak. Nip, tuh serius nih. Hanif cepet sehat ya sayang. Terima kasih Bang Wahyu. Kita lagi pada kumpul sama palang pintu serabut. Kayak lidah ini, Pit. Dikit-dikit, Pit, udah, Pit. Gini. Wah, dari Sekumpul Kalimantan Selatan, terima kasih hadirnya di sini. Hanif bersama abang-abang empok-empok lagi pada makan grill. Apa sih namanya ya kalau kata orang nge-grill ya? Grill. Coba dong tap-tap apa? Tap-tap layar dan like-nya coba. Biar kita, iya Hanif nggak bisa kalau di bawah ketinggian kompornya. Nip, ada yang minta pantun. Nih. Pantun makan kedongdong. Kalau pengen pantun showernya dulu dong. Bagi. Burem coba kita lap dulu. Coba buat abang Pok burem nggak? Ini yang nonton berapa sih ya? Tadi 290, ntar langsung ke 100. Jadi turun naik cepet banget, Bang. Cepet. Turunnya cepet, naiknya cepet 290. Oh iya bener ya. Coba di tap-tap layar, di like-like ya. Salam dari Banjarmasin, terima kasih. Nih buat teman-teman semuanya, besok ada video baru yang kita posting. Itu bareng Palang Pintu Besabar. Nah itu nggak kalah seru juga tuh. Nanti ada jawara perempuannya. Ya di situ Hanif juga ada aksi banyak yang lucu-lucunya. Jangan lupa ditonton, di like, komen, dan kasih hype-nya. Jangan lupa komen-komennya ya. Iya komen. Komen yang baik-baik ya. Siap, besok insya Allah besok tayang. Tapi besok pagi kita main palang pintu dulu ya. Palang pintu dulu di Cikarang, Cibitung, sama Tangerang. Siap, terima kasih kakak-kakak semuanya. Jangan lupa di like ya, di like, sama komen-komen. Ini masak grill, nge-grill. Nanti ada lagi. Tuang lagi, tuang lagi, tuang lagi. Ini minumnya. Ini chefnya nih, ini dari tadi ini nggak bisa diem dia. Masak dia buat abang-abang nih. Abang Apit tuh, Abang Apit. Abang Apit. Nah. Halo gitu. Nih ada Bang Isam nih. Bang Isam masih jomblo, Bang Isam. Dia pakai hantik nih. Masih burem be. Emang masih burem ya? Coba buat teman-teman semuanya, coba komen di sini burem nggak videonya? Videonya burem apa enggak ya? Coba teman-teman semuanya burem apa enggak? Apa dari sini ngambilnya? Coba masih burem apa enggak abang-abang semuanya? Ayo. Burem, kok bisa burem ya? Tapi di sini nggak burem tuh. Bapak. Coba masih burem nggak? Ih, di sini terang banget loh asli. Burem apa gimana caranya ya? Apa saya ulang dulu aja kali ya, close dulu ya. Ini terang banget loh. Nah, saya close dulu ya, saya close dulu, nanti bakal saya live lagi. Oh gitu, mau burem, tapi di sini ini buat loh. Ini Hanif. Coba kira-kira gimana kalau saya close dulu? Kumis jadi burem. Kira-kira gimana, keluar dulu apa enggak di TikTok? Soalnya udah sering banget live di TikTok. Kalau di sini jarang bikin konten YouTube gitu. Sayang, nanti kena teguran kita sama YouTube. Ini nggak burem ya? Saya pengen keluar dulu, rencananya pengen keluar dulu, terus biar masuk lagi gitu. Ya, bos, Kak Sekar mau pulang. Katanya mau nginep ke Sekar. Oh, nginepnya sama Babe. Ya, hati-hati ya. Makasih ya. Mau dianterin nggak? Mau dianterin nggak? Oh, udah ya. Mau. Oh, Kak. Tampilkan video live maksudnya gimana nih ya? Aduh, saya belum ngerti banget nih tentang YouTube nih. Coba teman-teman semuanya, burem nggak ya? Coba burem ya. Coba ya, nih saya close dulu ya teman-teman ya. Saya close terus saya live lagi nih. Saya close, saya live lagi ya. Katanya mungkin settingan 1080-nya belum saya set. Oh, 240 nih. Coba ya sebentar ya, saya tutup dulu nanti masuk lagi ya. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada hampir 300 orang yang nonton.